Mayap a gatpanapun pu kekayu ngan. Umpisan taya pu ing Santa Misa king mitmung kababan a lub. Pakisabi pung mayap, paki-silent o patdan tana pu ding cellphones tamu. Sabianan tana ding anak e magkulit at e magkanye. Iwasan tamu pung magkalat king kilub pisamban. Makiabe at iskanisiwala tamu karing pakibat. Sabian tana ding choir king pamagkanta. Ngeni pu pagmasusyan taya ing ka-29 a Domingo ning karaniwan a panaun. Kambe nang Santa Rita de Casia, yabe tala king kekatamung panalangin ing kapagnasan tamu ngan at kapasalamatan, lalung-lalu na ding pamisa. Mr. and Mrs. Carmelino Apostol, Mr. and Mrs. Misael Bacani, Mr. Baby Cayetano, Mr. and Mrs. Godofredo Dizon, Miss Nati Lozano, Mrs. Mansita Lozano, Mr. and Mrs. Romy Lozano, Mr. and Mrs. Eugenio Pehi Jr., Sister L. Perenco, Miss Sansan Perenco, Sister Elisa Perez, Mr. and Mrs., Mr. Raul Reyes, kayabe da pu ding karelang pamilya. Kapasalamatan na pung Eric Cayetano, Baby Zachary J. Santos, Baby Aiken, Rhea Calara, Baby Angel, Joy Tapnio. Special intentions, Jamie Alison Santos, Ramon Malyari, Enrico Santos, Alfredo and Marilu Yumul. Karing magmasusi karing karelang kebaitan, lalung-lalu na kang Mr. and Mrs. Kaloy Garcia. Kapaldanan karing kapatad tamung masakit, lalung-lalu na kang Remedios Reyes, John Fausto Roque, Nathaniel Roque, Marilyn Roque, Ruby Torres, Celine de Mesa, Noel Maniaco, and Corazon Maniaco. Karing maldang kaladua, lalung-lalu na kang Baby Joy Galura, Baby Mateo Chase Rosada, Pasita Gabiola, Gerardo Isol, Francisco Perico. Ngeni pu ikanta taya ing Dalit a Pamuklat. Mititipun tamu king lagyu ning Ibpa, ampo ning Anak, ampo ning Banal a Espiritu. Amen. Ing Dios kaluguran na kayu at pinili na kayu, at peparalan ne kekayu ing mayap a balita. Ing grasya at kapayapan ning Dios a Ibpa tamu at ning Ginung Jesucristo, yang manatiling parati kekayu ngan. At keka naman mu rin. Mayap at magrasyang gatpanapun kekayu ngan. Mayap at magrasyang gatpanapun pu. Abe-abe tamu ngening mamarap king Ginu ban pagmasusyan iting dulang ning sakripisyu at papakit na at papakilala na kekatamu na ing Ginu kakampi taya karas king kayapan. Maging dalan na katamu sana ning pamaging mayap a Kristiano at pamaging mayap a memalen ning kekatamung bansa. E tamu ikawani ing kekatamung relihiyun king kekatamung pamaging memalen niting yatu. Uling iti maging paralan ban kanita maging mayap tamu mu namang anak ning Ginu. Maralas king kekatamung pamibie-bie, gugulutan taya ing Ginu, e taya kakampihan ing kayang kayapan, nune ing panaligan tamu ing dewakan, ing karokan, at pamanira karing kaparang tau. Ngeni, anyawaran tamu ing kapatawaran at pakalulu ning Ginu. Ginung Jesus, agyagan mu keng lual king mabilug a yatu at ituru karing sablang bansa nung nu anti ing lugud mu karela. Ginu, pakalulu. Ginu, pakalulu. Jesucristo, gewa mu keng sulu ban munye sala karing sablang bansa. Cristo, pakalulu. Cristo, pakalulu. Ginung Jesus, ing mayap a balita ning lugud da ning Ibpa at ing kekang kamatayan at pamanyubling mebie, makatakdang abalu ra ding sabla. Ginu, pakalulu. Ginu, pakalulu. Pakaluluan mu kami, O Ginu, at patawaran mu ring sabla ming kasalanan at kakulangan. E mu ipaintulut ing panpanan mi ya ing kekang sulu, at ayran mu ke ngan painturu king bie alang angga. Amen. Kambe ning pusu tamung magsaya, purian taya ing Ginu. Ligaya king Dios king matas a banua. Makiabe tamu. Manalangin tamu. O Dios a Ginu mi, Ibpa ring sabla, ingatan mu kami lalam ning kekang pamanampun, at magdulap ka king kalalaman ding pusu mi. Ilako mu ing dalumdum a e makakilala keka, at ipawi ing takut a papanpan kekami king panimanman mu. Iti aduan mi king kapamilatan nang Kristong Ginu mi. Amen. Pamamasang ibat king libru ning propeta Isaias. Pinili ne ning Ginu i Ciro bang maging ari. Pilduan ne ning Ginu bang sumakup karing bansa. Tiburan ne bang lubasan na la ring ari king upaya ra. Ibuklat na la ning Ginu ring pasbul ding siudad para keya. Ngana ning Ginu kang Ciro, Ausan da ka bang saupan me Israel, a kakung talasuyu, ing balen a pinili ku. Pigkalubanan da kang maragul a dangalan. Bista man kaku ala kang kabaluan, aku ing Ginu. Ala nang aliwa pang Dios subali kaku. Ibie ku keka ing sikanan a keyang kailangan. Bista man kaku ala kang kabaluan. Iti daraptan ku bang ing balang tau ning mabilug a yatu akilala na king aku ing Ginu, at ala nang aliwa pa subali kanaku. Ing amanu ning Ginu. Salamat king Dios. Ing pakibat tamu, purian yu ing ligaya at karangalan ning Ginu. Ulitan taya pu. Purian yu ing ligaya at karangalan ning Ginu. Dalit kayung bayung dalit king Ginu. Dalit ka king Ginu, o metung yatu. Ing keyang kayupayan karing bansa ipasyag yu, at ding makapagmulalang dapat na karing sablang tau. Purian yu ing ligaya at karangalan ning Ginu. Uling ing Ginu maula ya, at sukat yang purian, sukat yang galangan. Migit karing aliwang dios-diosan, ding dios da ring paganu, dios-diosan la mu. Dapot ing linalang king banua ya ing Ginu. Purian yu ing ligaya at karangalan ning Ginu. King banal a gayak, samban ye ing Ginu. Galgal ka arapan na, o metung yatu. Karing sablang bansa, sabian yu, ing Ginu ari ya. King mitmung katuliran, sablang tau, keya lang ukuman. Purian yu ing ligaya at karangalan ning Ginu. Pamamasang ibat king sulat nang San Pablo karing taga Tesalonica. Ibat ya iting sulat kari Pablo, Silvano, at Timoteo. Miparala ya karing miyembru ning iglesia karing Tesalonica, ding pinili ning Dios Ibpa at ning Ginung Jesucristo. Mananu na sana ing grasya at kapayapan mibie ya kekayu. Parati kaming pasalamat king Dios king uli yu at yayabe ra kayu king kekaming panalangin. Gaganakan ming alang patugut king arapan ning kekatang Dios at Ibpa ing kekong mayap a dapat a bunga ning kekong pamanyalpantaya. Ing kekong kapagalan king agyag ning lugud, at ing manatili yung kapanaligan king Ginung Jesucristo. Kapatad, balu mi king ing Dios kaluguran na kayu, at pinili na kayu bang maging keya. Ing mayap a balita a lubus ning paniwalan, pisyag mi ya, e mu king salita, nune king upaya, kambe ning pamipatutu ning Espiritu Santo. Ing amanu ning Ginu. Salamat king Dios. Parangalan taya pu ing Mayap a Balita. Ing Ginu manatili ya kekayu. At keka mu rin. Pamipasiag king Mayap a Balita agpang kang San Mateo. Ligaya keka, O Ginu. Meko la ring Pariseo at minisip lang paralan nung makananu reng arakap i Jesus king pamagsalita na. Kaybat na nita, tiburan da lang makikit kang Jesus ding karelang alagad at ding mapilan nang tawan Herodes. Sinabi ra keya, "Maestro, balu mi pu ing tau kayung tapat. Tuturu yu ing sablang katutuan king kaburian ning Dios para king tau. E kayu biasang mangabiran kenuman, pablasang pare-parehu mu ing lawe yu kareng tau. Sabian yu na mu kekami nung nanu pu ing pamalak yu. Labag king batas tamu ing mamayad buis king emperador ning Roma o ali?" Dapot balu nang Jesus ing marok dang isipan, inya ngana karela, "Hipokrita, bakit buri yu kung pakirakpan? Pakit ye kaku ing kualtang pamayad buis." Inyang inabutan na deng metung a denaryu, nganang kinutang karela, "Kaninu ya larawan at lagyu ing makatatak ken?" "King emperador la pu," ngarang mekibat. Inya nganang Jesus karela, "Nung makanyan, ibie yu king emperador ing king emperador, at ibie yu king Dios itang king Dios." Kaluguran kung kapatad, ing Mayap a Balita ning kekatamung kaligtasan. Kapurian keka, O Kristo. Kapatad, balu mi king ing Dios, kaluguran na kayu, at pinili na kayu ban maging keya. Pinili na kayu ban maging keya. Pasibayu ku mayap at magrasyang gatpanapun kekayu ngan. Pakidake pu ing good afternoon kareng kasiking tamu. Good afternoon pu. Kampihan. Ninu pu ing kampi kanaku? Dinan da kayu pung sitwasyun. Let us try to put ourselves in these situations pu, ne? Lawen tamu pu nung ninu pu ing kampihan yu. Halimbawa, pengari ka, atin kang anak, at balu mung pasaway at makulit ing kekang anak. At ining kekang anak, inyang mekialung ya king kayang kaklase o king kayang kakaluguran, ing bandang tauli, mipate la dening anak. Mipate la dening anak. At balu mu king sarili mu na palaging ing anak mu makipate. Ninu pu ing kampihan yu? Ninu pu ing kampihan yu? Masakit? Siyempre, anak me. Anak me. Inya pin magkasakit kang mamili nung ninu ing kampihan mu. Maralas, kareng karanasan tamu, potang abalu mung atin yang akapate ing anak mu, tabalu pu nung ninung pengari kekayu ing makanyan gawan, ing pakipatan ye rin itang pekipate na. Ating makanyan, ne? So, masakit nung ninu pu ing kampihan yu. Pangadwa, nung atin kang kakaluguran, ing sitwasyun, mikalugud kayu, sabian ta nang best friend kayu, at ining kekang kakaluguran, balu mung atin yang bisyu, atin yang susugal ya, o kaya naman miminum ya, o kaya naman sisindi ya, at ining kakaluguran mu, atin yang paglolon. At ing paglolon na, pekipate ne, uling ining kayang paglolon, ing babai, o kaya lalaki, pekipate ne uling babawal ne king bisyu, babawal ne king sugal. Pamilinan da kayu pu, ninu pu ing kampihan yu? Ninu pu ing kampihan yu? Masakit. Ing kai, abayan me pa ing kakaluguran mu. Abayan me pang sugal kayu, o kaya naman, minum kayu. Masakit uling kakaluguran me. O kaya naman, iting sitwasyun. Atsu kayu king pisamban, atsu kayu king parokya, parehas kayung susuyu, parehas kayung manimuna king kekayung komunidad, king kasalpantayanan anting Kristiano. Oneng uling aliwa kayu prinsipyu, aliwa kayu katuliran, mekad parehas kayu ping susuyu king pisamban, pero e kayu mibularan, uling e kayu parehas katuliran. Pero ining metung kayabe mu, atin yang proyektu para king pisamban, o kaya atin yang proyektu para king bisitas. Nanu ing gawan mu? Suportan me o kaya naman siran me kareng tau? Suportan me o kaya naman siran me kareng tau? Nanu ing gawan ta? Nung e me pin talaga kasundu, nung talagang e kayu mibularan, siguru, e ku naman pu bibili ing amanu kareng asbuk yu pu, ne? Sitwasyun ya mu pu ini. Maralas, neng kai panyiran me kareng tau. Ban kanita masira ya. At ika namu ing sumuyu king pisamban. Atin pung maralas makanyan a malilyari. Sabian ta na pung ating kampihan. Sino kaya ang kakampihan natin? Sino kaya ang ating pananaligan? Sino kaya ang ating pakikiramdaman? Babie ke pu ing sitwasyun a ini uling realidad ya. Lalung-lalu na king kasalpantayanan ta. At ngeni, atin mu naman pung kampihan a meganap king kekatamung ebanghelyu. Agpang kang San Mateo, atin pung migkampihan ban siran ing Ginung Jesus. Dimdam tamu king ebanghelyu, atsu la ring Pariseo, at buri deng paritakpan i Jesus king pamagsalita na. At mekikampi ya la dening Pariseo karing alagad nang Herodes. Nung panigaralan taya pu ining kultura ning kekatamung ebanghelyu, e la pu mikasundu ding Pariseo at ding alagad nang Herodes. Aliwa la prinsipyu den. Ding Pariseo, e la bisang magpa-under karing Romano. Uling deng Pariseo, isipan da ila ring Israelitang pinili na ning Ginu. Ila ding marangal. At nung pa-under la o nung paisaul la karing Romano ing paniwalan da ding Pariseo, makiugnayan la naman king kasalanan ning yatu. For the Pharisees, the world is so sinful. Inya pin e la makipag-ugnayan karing politika, karing nung ninu ing sasakup king karelang balayan. Uling para karela, ing yatu makasalanan. At ding alagad nang Herodes, ausan tala pu king English Herodians, ila pu ding disipulus nang Herodes. At i Herodes, agyang Israelita ya, tuta ne ning Romano, ding Herodians. At ding Herodians, kailangan lang sumang-ayun karing Romano, uling ila ring balang mamahala king balayan na ning Israel. Uling that time, ding Israelita, maka-under la king upaya ding Romano. So, adwa lang grupu deni, at adwa lang prinsipyu king metung at metung, ding Pariseo at ding alagad nang Herodes. Pero, nanung milyari? Nagkampihan, nagkuntsabahan ang dalawa, nang sa gayon ay masira si Jesus. Inya pin ing kukutang da, Ginu, nanung pamalak mu? Hustu ya ba o mali ing mamayad buwis king emperador? O yan pu ing kutang. Is it lawful to pay taxes? O yan pu ing sasabian da. Uling nung sabian nang Jesus, ali, buri nang sabian, isumbung de ring alagad nang Herodes karing Romans, uling ing kasalanan na e ya tutuki king batas na ning nung nanu ing sasabian da ring Romano. Pero nung sabian nang wa, ing mimua naman kaya ding Pariseo, balaku sang anak ne ning Dios, balaku sang ibat ya king Ginu, e wari ing batas na ning Ginu, metung mu ing kailangan samban, metung mu ing kailangan purian, ing metung a Ginu, ot ngeni kailangan yang mamayad buwis. Buri nang sabian, panginuan ne ing emperador. O yan pu ing dili nang Jesus. Mayroong nagkampihan para sirain si Jesus. Dapot nanu ing sinabi nang Jesus karela? Ing pekibat nang Jesus, nung nanu ing king emperador, ibie king emperador. Nung nanu ing king Dios, ibie king Dios. Nanu pu ing buri nang sabian ning kekatamung Ginung Jesus? Nanu man ing kekang gawan, palagi meng kampihan ing kayapan. Nanu man ing kekang gawan, nung nanu man ing kekang kabilian, palagi meng panaligan nung nanu itang mayap. Magbili ka king kayapan at aliwa king kasiran. O yan pu ing mayap a balita a babie na kekatamu ning Ginu. Na e tamu sana maging sangkan na ning kasiran na ning metung a tau, uling kakasaman ye ing metung a tau, inya pin agyang matulid ing gagawan na, siran me. Yan ing karanasan nang Jesus karing Pariseo at karing alagad nang Herodes. Agyang sinabi da mismu, Ginu, balu ming matulid ka, mayap kang tau, at ala kang pangabiran kenu man, uling pare-parehu mu ing lawe mu karing tau. Ila na mismu ing sinabi, dapot sasabian da mu ini ban kanita siran ing lagyu at pangatau ning Ginung Jesus. Dapot e ya pepaisaul i Jesus, uling ing kinampihan na ya pin itang mayap. Ing penaligan ning Ginung Jesus itang makakayap karing tau. At itamu mu naman, yan ing babie na kekatamu na ning Ginu. Itamung Kristiyanu, if we are a good Christian, we are also a good citizen. Nung mayap tamung Kristiyanu, mayap tamu mu namang memalen. Mayap tamu mu namang Pilipinu. Nung mayap tamung Katoliku, mayap mu naman ing papakit tamu king kekatamung yatu, king kekatamung bansa. Uling ing kailangan tamung kampihan, aliwa ing kasiran, aliwa ing kalokuan, aliwa ing dewakan, nung ing kailangan tamung kampihan, yapin nung nanu itang mayap at makakayap karing kaparang tau. Kaluguran kung kapatad, o yan pu ing kekatamung Ginu. Bibili na para kekatamu, agyang nukarin ka man miras, panaligan me at kampihan me nung nanu itang mayap. Nung lawen tamu pu king mumunang pamamasa agpang king libru nang Propeta Isaias, yan pu ing pengaku na ning Ginu karing Israelita, ibili da kayu king metung a balayan mayap. Inya pin, pinili ne ning Ginu i Ciro. I Ciro o king English, King Cyrus. Ya pu ing ari da ring Persians. Nung ya ing menyambut king laban da ring Babylonians and Persians. Ban kanita sakupan ing Israel. Dati pu ing makasakup king Israel ding Babylonians. At uling ngana ning kekatamung mumunang pamamasa, ginamit ne ning Ginu iting i Ciro, ban kanita iligtas ne ing balayan Israel. At iting Haring Ciro, ya ing meging dalan, ban kanita ding Israelita makapagbalik la king karelang sariling bansa. I Ciro king kayang pamanimuna, agyang paganu ya, agyang e ya maniwala king Ginu, dapot meging dalan ya, ban kanita makasambalang pasibayu ding Israelita, uling yang minutus ban makapagpatalakad pasibayung templo. O yan pu ing mayap a Ginu, ing pamalak na kekatamu, palaging mayap. At gagamitan na la agyang ninung tau, ban kanita mu mibili king kayapan ding kayang piniling balayan. O yan mu naman pu ing challenge ngeni kekatamu. Whoever you are, whatever situation or whatever situations na atsu ka king bie mu, makwalta ka, kalulu ka, ing megaral ka, ing sabian mung e ka mekapag-aral, kampihan mung palagi itang mayap. Kampihan meng palagi itang makakayap karing kaparang tau. E tamu kakampihan itang makasira. E tamu panaligan ing kasiran, nune ing panaligan tamu itang makakayap kekatamu. Balikan tala pu deng sitwasyun tamu nandin king umpisa na niting homilya. Mekad maralas kekatamu, ikayu pung pengari. Neng kai sabian tamu, kaluguran mu la pu deng anak, pero mas maralas itang lugud miraras king panga-spoil karing anak. Uling neng kai tuturu yu la ketang kasiran karing aliwang tau, at aliwa itang kayapan para karela. Uling anak ye, e ye kakamuanan. Uling sabian yu, e ku buring danasan da ing denasan ku karing pengari ku, inya pin, e yu ne kakamuanan, e yu ne didisiplinan. Sana pu panaligan tamu karing anak nung nanu itang makakayap karela at aliwa itang makasira karing karelang pangatau. At karin mu naman pung kayanakan, atyu keni, Ikayu mu naman sana, ing kampihan tamu, ing pilinan tamung kakaluguran, ing pilinan tamung barkada, ing pilinan tamung tau, ila detang ilapit na katamu king mayap, at aliwa ketang makakarok kekatamu. Itamu pung Kristianu, itamu pung susuyu king pisamban. Potang Kristianu ka, aliwa mu king pisamban ka mayap. Nune kaluan mu king pisamban, king bisitas, mayap kang memalen. Biasa kang lugud, biasa kang magmalasakit, biasa kang magmasabal. Uling maging dalan na ka ning kayapan ning Ginu para karela. Ngana ning kaduang pamamasa, uling kaluguran na kayu ning Ginu, inya pinili na kayu ban maging sariling keya. We are for God. We are for Christ. E tamu mu memalen na niting bansa, nune metung tamung mayap a Kristianu, ban kanita dalan na katamu mu naman ning kayapan para karing aliwa. Ing panalangin tamu pu ngeni sanang Domingo, potang atin tamung kakampihan, kampihan tamu pu itang mayap at aliwa itang marok. Panaligan tamu pu itang masanting at makatuliran, aliwa ing kalaraman, aliwa ing bewakan. Pasaup tamu pu king Ginu king panalangin tamu, ban kanita aldo-aldo pipilinan na katamu maging kakampi taya ing Ginu. Magkampihan po tayo sa kabutihan at hindi sa kasamaan, ngayon at magpasawalang hanggan. Amen. Palakpakan po natin ang ating Panginoon. Magsitayo po ang lahat. At abe-abe tamu ngening ipasyag ing kekatamung kasalpantayanan, itamu ngan pu sasalpantaya ku king Dios, Ibpang mayupayang tutu, linalang king banua't yatu, at kang Jesucristo, Anak nang bugtung a Ginu tamu. Pengagli king upaya ning Banal a Espiritu, mibait kang Santa Mariang Birhen, tinasa lalam nang upayang Poncio Pilato, mipaku king krus, mete at mikutkut. Tinipa ya karing mete, king katlung aldo sinubli yang mebie. Pepaitas ya banua, makalukluk wanan ning Dios Ibpang mayupayang tutu. Ibat karin magbalik ya naman keti ban mukum karing mabie ampon mengamate. Sasalpantaya ku king Banal a Espiritu, king Santa Iglesia Katolika, king pamisamak ding santo, king pangapatawad da ring kasalanan, king pangasubli rang mie ding mete, at king bie alang angga. Amen. Kaluguran kung kapatad, mayaus tamung maging mayap a Kristiano, at mayaus tamu mu namang maging mayap a memalen. Ganakan tamu ngeni ing kekatamung bansa at ding balang metung arapan ning Dios a Ibpa tamu. Pasalamat tamu para karela at para karing sablang balayan. Nga tamu ngening manyawad, manalangin keka, O Ginu, pakiramdaman mu ing balayan mu. Manalangin keka, O Ginu, pakiramdaman mu ing balayan mu. Ban mu ngan karin keti king yatu ing Iglesia makapagsalita yang alang takut para king kapayapan at para king karapatan at dignidad ning tau, manalangin ta king Ginu. Manalangin keka, O Ginu, pakiramdaman mu ing balayan mu. Bang ing katuliran, lugud, at katimawan, ya ing maging batayan ning kayausan panlipunan king yatu at king kekatang bansa, ban ding sablang malyari lang mie king kapayapan at kapanatagan. Manalangin ta king Ginu. Manalangin keka, O Ginu, pakiramdaman me ing balayan mu. Bang ing kabilugan a ketawan matampa yang makaparikirake karing material at espiritual a kalam, at ing estadu at ing organisasyun sibika asaupan at apagluwalu do ring maina at ding biktima ring kalamidad, manalangin ta king Ginu. Manalangin keka, O Ginu, pakiramdaman me ing balayan mu. Ban ding sablang memalen, mika masolu lang pakibatan king balen, at aktibung makitalamitan king ikakayab ding sabla, manalangin ta king Ginu. Manalangin kami keka, O Ginu, pakiramdaman me ing balayan mu. Bang ing Santa Iglesia king kekatang bansa, talakad yang patutu king kayarian ning Dios, karing anggang balayan keti king Asia, bang ing kekatang indung balen, mika marangal yang papil king pamilya ning bansa, at sumaup ya para king kapayapan at pamisang metung ning yatu. Manalangin ta king Ginu. Manalangin kami keka, O Ginu, pakiramdaman me ing balayan mu. King katahimikan ngeni, daun tamu king Ginu ding kekatamung mayap a kayadwanan. O Dios, kaluguran me ing tau at ing tau yang kekang pagmasabalan. Aldo-aldo mu sanang pipilinan ing lugud mu para kekami. Daptan mung makirake kami king kekang pamaglingap, kapamilatan ning Anak mung meging metung kekami, i Jesucristo, Ginu mi. Amen. Isang tampay ng ubas, inumin nagbibigay lakas. Kunin at tanggapin ang alay na ito, mga biyayang nagmula sa pagpapala mo. Tanda ng bawat puso, pagkaibig mo, ngayon nananaig. Manalangin kayu, kapatad, ban ing kekatamung ain matanggap ya arapan ning Dios Ibpang mayupayang tutu. Tanggapan na sana ning Ginu iting daun karing gamat mu, king ikapuri at ikaligaya ning kayang lagyu, king kekatamung kasaplalan at king mabilug na Santa Iglesia. O Dios a Ginu mi, mananu na sanang deting ain a iyampang mi, iyatad da kekami ing lugud mu at kapatawaran, at ibie ra kekami ing kalayan sumuyu keka kapamilatan ding bie mi. Iti aduan mi king lagyu ning Ginung Jesus. Amen. Ing Ginu manatili ya kekayu. At keka mu rin. Iyatas yu ring pusu yu. Makayatas na king Ginu. Pasalamatan taya ing Ginu a Dios tamu. Iti karapat-dapat at matulid. Tune pin karapat-dapat at matulid ing pasalamatan da kang parati at nukarin man, O Ibpa, Dios king alang angga at lubus mayupaya. Inyang mikasala la ring kekang anak at miparayu king siping mu, binalik mung pasibayu keka kapamilatan ning daya ning Anak mung mapamintu at ing upaya ning Banal mung Espiritu. tinipun mu ring kekang anak king kekang Santa Iglesia, ban maging metung la, o Ibpa, antimo nung makananu kayung metung, ika, ing bugtung mung Anak, at ing Banal a Espiritu. Uli nita, kambe ring sablang koro ring anghel karing banua, daralit mi ing kekang ligaya layun makiabe, king alang tuknang dang pamamie kapurian keka, at ngaming pupuri, Banal, banal, banal ya ing Ginu, Dios a mayupaya, mitmu ya ing banua at ing yatu king kekang ligaya. Osana king kakatas-katasan. Mapalad ya ing daratang king lagyu ning Ginu. Osana king kakatas-katasan. Tune ka pin banal, o Ibpa, ika ing panibatan ning sablang kabanalan, uli nita pagparalan pu mi, pabanalan mu sana reting ain king Espiritu mu, ban para kekami magawa lang katawan ampon daya ning Ginu ming i Jesucristo. Bayu yang midaun kusang lub king pamailas at kamatayan, kinua ne ing tinape, pepasalamatan na ka at pinuri. Pirasu ne ing tinape, at dinuang ne iti karing kakaluguran na, ngana, Kunan ye iti ikayu ngan, at mangan kayu kaniti. Uling iti ya ing katawan ku a midaun para kekayu. Makanyan mu naman kaybat ning apunan, kinua ne ing kalis. Pasibayu pepasalamatan na ka at pinuri. Dinuang ne iti karing kakaluguran na, ngana, Kunan ye iti ikayu ngan, at minum kayu kaniti. Uling iti ing kalis ning kanakung daya, ing daya ning bayu ampon ning alang anggang tipan, a mibubu para kekayu ampon para karing sablang tau, ban kanita mipatawaran la ring kasalanan. Daptan ye iti anting kapigaganakan kanaku. Ing misteryo ning kekatamung kasalpantayanan. Hanggang sa siya'y dumating, hanggang sa siya'y dumating. Inya ngeni gaganakan mi, o Ibpa, ing kamatayan at pamanyubli nang mebie ning Anak mu, daraun mi keka iting tinape ning bie, ampon ing kalis ning kaligtasan. Layun ming pasalamatan keka, ing pepalyarian mu kaming matampang talakad arapan mu, ban sumuyu keka. Mapagkumbaba ming pagamu-amu, king ikami ngan sanang misulu-sulu, king katawan ampon daya nang Kristo, tipunan na kami ngan anting metung ning Banal a Espiritu. Ganakan me, o Ibpa, ing Santa Iglesia mung makalaganap king meto yatu, ban miganap ya sana king lugud, kambe nang Francisco kekaming Papa, i Florentino kekaming Obispo, i Pasiano ing kekaming Obispo Emerito, ding sablang pari, diakono, magpari, at ding pamilyang pinili mung marap king kekang banal a lagyu. Ganakan me ing anak mu i Anastasio, a inaus mung meko ngeni keti king yatu, anti king binyag mete ya kambe nang Kristo, mirakayanan ya naman sana king keyang pangasubling mebie. Ganakan mu la naman ding kapatad ming pepainawa at manenayang subling mie, at ding sablang meyangu na bie, tanggapan mu sana king maligaya mung arapan. Pakaluluan mu ke ngan, gawan mu ke ngan karapat-dapat magkamit king bie alang angga, ban kayabe nang Maria ing Birhen Indu ning Dios, kayabe nang San Jose ing keyang esposo, kayabe ring Juan Apostol, kambe nang Santa Rita de Cascia at ding sablang banal a tinupad king mal mung kaburian king kekaban ning panaun, purian da ka at paligayan, kapamilatan nang Jesucristo, kekang Anak. Sa pamamagitan ni Kristo, kasama niya at sa kanya, ang lahat ng parangal at papuri ay sa iyo, Diyos Amang makapangyarihan, kasama ng Espiritu Santo, magpasawalang hanggan. Ing Ginu tamung malugud atsu banua, pakayapan na ing kekatamung yatu. Pasalamat tamu kaya, uling pinili na katamung maging mayap nang anak king yatu. Kapamilatan ning panalangin a tiru na kekatamung Ginung Jesucristo. Ikabus mu kami, O Ginu, king sablang marok, malugud mung ipagkalub ing kapayapan king panaun mi, ban king kasaupan ning kekang pakalulu, parati keng mikabus king kasalanan, at miligtas king sablang kaligaligan, kabang manaya kami, kambe ning maligayang kaburian mu, kambe ning kapanaligan king panyatang nang Jesucristo, kekaming Talapangabus. Uling keka ing kayarian at ing kayupayan at ing ligaya mangga man king alang angga. O Ginu ming Jesucristo, sinabi karing kekang apostol, ing kapayapan lalakwan ku kekayu, ing kapayapan yang babie ku kekayu. E mo sana babalikdan ding kekaming kasalanan at kakulangan, nune lawan mu ing kasalpantayanan ning kekang banal a kapulungan, at pamayapan me ampon bilugan agpang king kaburian mu, ikang mabibie at magari, mangga man king alang angga. Amen. Ing kapayapan ning Ginu manatili sanang parati kekayu ngan. At keka mu rin. Ipakit tamu ngeni ing mikakanmetung tamu king grasya ning kapayapan. Kordero ning Dios a milalako king kasalanan ning yatu, pakaluluan mu kami. Kordero ning Dios a milalako king kasalanan ning yatu, pakaluluan mu kami. Kordero ning Dios a milalako king kasalanan ning yatu, ibie mu kekami ing kapayapan. Kakaluguran, nyo ing Kordero ning Dios, iti ya ing Ginung Jesucristo, a minye king Dios itang king Dios, at miligtas kekatamu kapamilatan ning keyang kamatayan at pamanyubling mebie, kapamilatan na mabibie tamu king kekatang kasalpantayanan, magobra king lugud, at manatili king matibe at mayap a kapanaligan. Ginu, e ku matampang tanggap keka, dapot igkas me ing amanu mu, kumayap na ku. Siklaud ta. Oratio Imperata, laban king pamaglaganap ning COVID-19. O Dios a Ibpa mi, lalapit kami keka kaniting masipit a pamangailangan mi. Aduan mi keka ing kambilan at ingatan mu kami laban king COVID-19 a pepasakit na at mekamate na karing dakal a tau. Ipanalangin ming antabayanan mu la ring taung mitutukan manintun panulu para kaniting sakit at mampat ing pangakalat na. Kambilan at ingatan mu la ring doktor, nurses, at ding sablang lilingap karing misalunan, ban makasuyu karing masakit kambe ning beluan at masabal. Ipanalangin mi la retang miyawa na, kumayap la sanang malalagua, ingatan mu la retang lilingap karela. Pagkalaman mu la ngan anggang kapaynawan detang meyangu na bie. Pagkalam mu kekami ing grasya mu kaniting masakit a panaun, ban magobra kami para king ikakayap ding sabla, at ban makasaup kami karetang atyu king pamangailangan. Ipanyawad mi keka ing patuknangan mu na ing pangakalat niting virus at ing pangakabus mi karing takut mi. Pagkalam mu iti king kapamilatan ning Ginu ming Jesucristo a Anak mu, a mabibie ampon magari kambe mu king kametungan ning Banal a Espiritu, Dios mangga man king alang angga. Lalam na pu ning kayampunan mu, magsakdal kaming magkanlung, o kabanal-banalan a Indu ning Dios. E mu sana pisawili ing aklis mi keka king kakulangan mi, nune bagkus mu kaming ikabus king sablang panganib, o maligaya at kanunuan a Birhen. Jesus, Kordero ning Dios. Birhen de los Remedios, Indu ning Kapaldanan. San Rafael Arcangel. San Roque. San Lorenzo Ruiz. San Pedro Calungsod. Nuestra Señora de Natividad. Patulunan ning Santa Rita de Casia. Talakad ta pu. Manalangin tamu. O Ginu, mananu na sanang iting Eukaristia, saupan na keng manatiling tapat keka, ituru ne sana kekami ing dalan paintulu king bie alang angga, ipagkalub mu iti kapamilatan nang Kristong Ginu mi. Amen. Bayu pu ipagkalub ing tauling a bendisyun, ing dinan ku lang pung mayap a oras ding mamuntukan king kekatamu pung chapel, king kekayu pung pamag-enkarna kareng larawan ning Santo Cristo, ing Ginung Makapaku, atsu keng altar, deng larawan ning Nuan a Birhen Maria, ing Nuestra Señora de Natividad. Palakpakan tala pu deng kekatamu pung council, CPC, at dakal pung salamat king masabal karing kekatamu pung gamit at ing gagamitan tamu pu keni king chapel. Pangadwa pu, ing nung atin kayu pung dininan da na kayu pung kopya kareta pung ritu ban kanita, ing agyang e tamu man makapunta kareng kekatamu pung sementeryo, kareng kekatamu pung meyangu na bie, king pamilya pu, anting metung a pamilya, king pibale-bale, malyari la pung pangadyan deng pangading areni, kabang isindan yu la pu ding kekayu pung kandila. Nung atin kayu pung dadalan a kandila, kabang magbendisyun ku pu kekayu, malyari la pung talnan, ban kanita, bendisyunan ku la naman. At kareta pung tutuking Domingo, nung atin kayu pung dadalan a kandila, malyari la pung dala, ban kanita, nung mamasyal na kayu at munta kayu kareng sementeryo, ing bayu daun, ing kapayagan naman pu yata, at bang kanita pu ma-bless la pu ding kekayu pung kandila. Paganakan na ning Ginu para kekatamu, ing kampihan tamu, aliwa ing dewakan at ing kasiran, nune ing kampihan tamu, yapin itang mayap at makakayap karing kekatamung kaparang tau. Ing Ginu manatili ya kekayu. At keka mu rin. At bendisyunan na kayu, kayantabe ning kekayung pamilya, kakaluguran at pakamalan king bie ning Dios a lubus mayupaya, Ibpa, ampo ning Anak, ampo ning Banal a Espiritu. Amen. Iting Eukaristia, midaun ne, ume tamung maging mayap a anak ning Ginu at mayap a memalen ning bansa tamu. Salamat king Dios. Mayap at magrasyang bengi, mingat kayu king pamanuli.